Ciao zio Peppe, come sta Cavani? E che ne saccio io come sta, io sto cu 'a cummara. Sapite che 'a cummara s'ha purtata là, s'ha purtata. Dove? Oh, a Reggio d'Isso, là, 'a Francia. Ma un po' ti è dispiaciuto che è andato in Francia, dai, di' la verità. E non mi merda, eh, sia così bello che se n'è ghiuto. È un uomo di merda. Ma non è che sei un po' geloso di Cavani? Io? Me ne fotto a me isso. E allora parliamo un po' della squadra del Napoli, l'allenatore, altri calciatori. Hanno visto 'o spagnuolo. Chi è? 'O spagnolo non saccio come cazzo si chiama, è un nome curioso. Benitez. È un nome Mussolini, eh. Un buon uomo, però mi pare che, che si fine fa. I nuovi arrivati del Napoli, che ne pensate? Signor, tu hai già dici, Napoli si è, si piglia per buono, va buono andando. Si dà una grande alla fine come è stato per tanti anni. Quindi un giocatore come Higuain? Può essere buono e può essere una chiave. Vediamo i vari nomi dei nuovi arrivati del Napoli. E ne saccio, signor. Ci Ci provo io. Sì. Callejon. Chi? Callejon. I Calli chi? Callejon. Non saccio proprio da chi sono, ci va in dice. Pepe Reina. Ne saccio proprio di chi sono. È il portiere, il nuovo portiere del Napoli. Come si chiama? Pepe Reina. Ah, cioè, ha aiutato a finire che si prima, De Santo. De Santis è andato a finire alla Roma. Ah, bella chiave che se n'è giunto. Se n'è andato come Cavani. Io come ho messo? Vediamo un po'. Mertens. Io so, ma hanno cagnato tutto quanto. Hanno, hanno cambiato quasi tutti. Ah, so. E Carnevale ci sta ancora? Carnevale stava ai tempi di Maradona. Come si chiama? Il... Cannavaro. Sì, Carnavaro, eh. Carnavaro, Cannavaro. Carnavaro è roba buona. Carnavaro. Poi adesso pare che devono comprare qualcun altro. No, ne so, ne so. Non sapete niente, zi Pe. Ma che potevano fottere a me lo Napoli, non è mio signore, ma che tenga che bello. Voi avete sempre detto che ti fate per il A me Napoli. basta che la funzione è bella, ma che tenga che bello, eh, signore. Siete tutto cazzo qui a Napoli. Non mi importa del Napoli. Ah, so. Non è che siete diventati juventino, zi Pe. Io juventino. E voi Io, siete- io mi sputasse un bacio a terra. E vabbè, ma non sembrate abbastanza interessato al Ma Napoli. da fanculo, già per certo. A faccia vostra, dopo.